Lake Akashvani Diphu. Pirthe adang epi alam arani mate International Mother Language Day. Jutang helo khei arje, lammet helo khei achethe. Jutang lapen lammet helo isi akhei aphan achethe kipi lapen kepareng, lasi nepi alam ne chinghon chenam. Komat akhei atumsi api alam kachinghon he kedo. Komat akhei atumsi api alam kaningjeje kertang kedo lapen komat akhei atumsi api alam kachiningje kaphere kedo. Akhei tin along ta inut a-oso jongsi pirthe hachelo matangte hache tanglo pulote kechengsi ke api alam pensi ade pakler thanmumji. Api alam pensi labangso a-oso nangthe nangdingji. Lasi lapu-an aphi ke alangta api alam virdet tame puke aning matha un-e. Akhei tin ta api alam kachinghon kebor vetvet pen ajok International Mother Language Day matangte pirthe adang epi alam arani pu UNESCO pen nangthikpipondetlo. Tangte labangso arani komantulo katalon lapen koson penlo? Pirthe adang epi alam arani pu arni amek kevang-i ke Dhaka pu adim East Pakistan, non kelarthu amen Bangladesh, api alam ajoine kachesong mate movement ahut pensi nangchenglo. 1947 aningkan Pakistan adet sitame India sadhin kelong ahutsi nanglongdunlo. Halaso ahut Pakistan asorkar atum aron cheselamlo lapen puthot alanglitum chingvaisi Pakistan ke Urdu alamsi ningje nangpo lapen tok nangpo pusi pirthe adang language pinchonglo. Bonsita nihang mate East Pakistan mate Bangladesh angkang along ke-ongdung ke Bangla mate Bengali ke-ong lapen alam ta Bangali alam kaningje atumsi ke-ong apotsi alanglitum abangke Urdu henlo national language pu abangke chedondundedetsi chesonglo. Alanglitum kachesong lake Bangla alam ta pavir longle lapen state language pu pangthekponsi Bangladesh along ke ningje long nangji lapen tok long nangji pusi chesonglo. Labangso kachesong kedengpon lake 1952 aningkan Thangthang achiklo niphai 21 arni Dhaka University kacharli atum lapen college school kacharli osomar atum thurpak pensi ingsamjin pen chesonglo. Bonta laso kachesong along police mate raikom asakhi atum abang un-an khangdunlo, bonta api alam kachinghon ajoine ingtangkring pen chesongthubomsi police mate armu okso ta khang un-edetlo. Lapen padu ke hele amu aphan chiki nangkoklo. Kachesong atum penang an areng ahu so nanglo lapen hele amu kero pen ajok penang kachesong abangpi bangphu atum apran sitame dam nanglo. Kachesong atum api alam aphan apran amui kedam pusita kachesong kangtontedet pen ajok Pakistan asorkar atum tame sai jokje 1956 aningkan ke Bangla alam ta ningje longlo, tok longlo lapen charli longlo pu deng nangkoklo. Laso arni pensi nihang mate East Pakistan mate Bangladesh along ke Bangla mate Bengali alam abangke thirthiplo. East Pakistan mate nihang Pakistan along labangso alam movement mate api alam kachesong pen kachingri lapen angthin kachepathe thek angthek chetheklongsi alanglitum puthot labangso angthun pen kachesong dengthuphitsi sadhin chehangthuphitlo. Athe West Pakistan mate nijang Pakistan asor East Pakistan asor aphan kelangpon kapachetang thekthe kapangkre pen ajok kaprek kaprek akesung chetong nangrinti-pik ajok sai jokje pen puthot chesongthu nangkoklo. Lapen alanglitum ingtangkring pen kachesong aphrang kepaprangponbom ajok 1971 aningkan ke puthot alanglitum aphan kaprek asadhin pidetlo. Lake East Pakistan pu adim Bangladesh pensi amen chelarponphitlo. Bangladesh along sadhin kachepalong angkur pen langdam pulote api alam kachinghon pen ajoksi kachesong armu ardi pen amek pavanglo lapen athe cholonglo. Bangladesh along api alam akachesong aputhak phurkimo along dosi pirthe adang chethanglo lapen labangso kachesong ahut apran amui kedam atum aphan anke api alam kachesong anokbepo anokbepi pusi hokpondetlo. Alanglitum kachesong pen kechun ajok akhei tin ta api alam kachinghon nangji aputhak ningrungdunlo lapen kachepavirvedetji aphan chethan chimum rintilo. Api alam parengver nangji lapen cheraikom thipver nangji pu kamatha pen ajok United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization mate thihek pen UNESCO pen ta matha parsikponsi Bangladesh along akachesong pen pachingbarponsi 1979 aningkan lamthe pangdakponlo. Thangthang achiklo niphai 21 mate February 21 arni ke International Mother Language Day mate pirthe adang ipi alam arani pu alam katalon arni lo pusi pirthe amuluk atum aphan pachiniponlo. Lapen ningkan 2000 aningkan abangke ahokpet pi alam arani katalon pangchengpon pamesi halaso angthun pen non puta nangtalonbom vangbomlo. Pirthe adang ipi alam arani mate International Mother Day katalon ahut akhei tin atum ta ardi chipidunpik athe labangso arni methang methang api alam kacheraikom nangji lapen pirthe sining ruretik keparengponverji aphan chethan chimum-pon longlo. Jutang lapen lammet ke cherap het binong. Athe lahini pen eson le kave anta isi akhei pu kachipudunji ajakong avedetji. Athe akhei tin atum ta amethang api alam kapachethangji aphan kaprek kaprek abidi chirilo. Lapen klemponponlo, lake laheihui helo. Lo ketok, dictionary kepaklang, matangte api alam pen hini English pen tame translate mate kelarpon, lam arjan kaselam, lun tomo pen tame asapso ke aphrang kepaledunji aphan atovar chethanponlo. Adunthu lo kacharli ahem along methang api alam a-subject compulsory mate akenangsot kebiponkok lake kacharli a-osomar atum aphan api alam kethek lethotji aphanlo. Lapen labangso arni katalon ahut seke kachipi, lam thama, lam aningje kachepate, lapen ketok kelang kachepate, laheihui ajaimek dengponsi api alam aphan ardi kachipi kachepaklangponpon do. Pirthe adang ipi alam arni katalon lake madu ta talondunlong lapen chethan chimumponlong. Akhei tin ta api alam kachinghon keborvet ajok man pen kachipi seroi labangso arni talondunver titilo. Lasi pini neli pirthe adang ipi alam arni mate International Mother Language aputhak nanglitum aphan lapu-an pensi thanpon chotlo. Kardom.